J'ai perdu mon Eurydice, rien n'égale mon malheur. Sort cruel, quelle rigueur, et rien n'égale mon malheur. Je succombe à ma douleur. Oui, le monde existe, je vous l'assure. Nous en devisons. En voilà la preuve. Peut-être ne conversais-je qu'avec un songe. Voici la dernière nuit du monde. Les oracles le prédirent, jamais ils ne se fourvoyèrent. Le soleil s'endormira et nous disparaîtrons. Regretterez-vous notre monde? Non. Je me réjouis que l'Apocalypse abolisse notre médiocre condition. Vous omettez le rôle de l'art. Le reflet devient plus sublime que le réel. Par le mythe d'Orphée, vous illustrâtes cette illusion. Voilà Eurydice, et je suis Orphée. Selon ce que vous murmurâtes cette nuit. Ensuite, vous exigâtes que nous parodions l'opéra de Gluck. Quelquefois, j'agrémente l'amour de quelques fantaisies. Considérez donc Eurydice. Je crains que notre marivaudage ne contienne trop de métaphysique. Je me lasse de ces idylles qui forment l'éternelle matière des romans et des théâtres. Quelle singulière convention que tous les poèmes ne s'entretiennent que d'amour. Dans cette ombre lointaine, je crains de reconnaître votre époux. Fuyons. Non, non, non. Je veux qu'il vous aperçoive et qu'il s'imagine que nous devînmes amants. Certes, je me montrais sensible à votre charme, c'est pourquoi je vous invitais. Mais également, je vous crus assez candide pour jouer un rôle dans la comédie que je donne à mon époux. Souvenez-vous du marquis qui jouait le rôle de l'amour dans la parodie de Gluck. Voilà mon véritable amant. Pour tromper sa vigilance, je lui donne à croire que je m'abandonne à vous. Ainsi, il ne soupçonnera point le marquis. Vous formez l'illusion nécessaire à mes véritables inclinaisons. Je décèle l'océan un indice ou un délice à construire des intrigues. Néanmoins, je ne crois point à votre ruse. Pourquoi votre mari ne concevrait-il point que, quoique ne possédant qu'un seul cœur, vous disposiez de plusieurs amants? Notre libertinage provient de notre commune inclinaison à construire des rêveries et des raisonnements. Je gage plutôt que votre époux, en honnête homme, se forgea un caractère aussi aimable que celui de Monsieur Leclerc. Oui, je ne fus qu'une ombre qui attendait la nuit. Cette obscure nuée qui toujours nous poursuit, ce brouillard indécent de mortelle furie, amnésie sans déclin, je la vénère ainsi qu'un fragment de mon cœur. Je fus Orphée et je représentais l'art. Je fus Eurydice et je représentais la vie. Et votre époux? Mon époux représentait la mort. Toujours insensible, toujours invincible et toujours invisible. Vous saurez mourir. Vous possédez cette connaissance depuis votre premier souffle. Tels les flots du l'été, le lait de votre mère vous l'offrit dès votre... Vous offrit cette amnésie. Vous offrez cette amnésie. Vous le retrouverez au premier regard de la faucheuse. Ah, si je vous embrassais. Voilà va et fait de vos ardeurs. Alors je garderai pour moi ce poème que je vous composais tantôt. Ô lune sans frima, te souviens-tu toujours de ces vers murmurés, tels des frissons d'amour? De ce poème, ne troublez point l'oubli. Laissez-le venir jusqu'à nous. J'ai perdu mon Eurydice, rien n'égale mon malheur.
Sort cruel, quelle rigueur, rien n'égale mon mal.